Jotono lamsogo ani khajani takhuk tei bukhuk songno ani KD Official channel o. Hwnkhe friends, chwng tangwi chini India freedom manmani yagulo 77 years kaithaka tei chini Tipra merger agreement khaikha Maharani Kanchan Prabha Devi ni yaktwi tabuk jak jora 75 years kaithaka, haiphano chwng buini si tolao chwng every time deprived, tei chwng rang puisa kwrwi, nokhok kwrwi, bujago tokjago, legally kuno justice maya tangwi, aboni ukulok reason tamo? Chwng tang aswk North East Seven Sisters, o chini North East Seven Sister ni state joto nai naikhe chwng chini Tripura no buini se tolao kwlaijak, culture tei hini education hini economics joto jagano. Tangwi reason tamo phaidi chwng nai nai chini tamo chaya wngwi tongkha, aboni ukulok reason tamo chwng nailainai. Nai tongbaidi chaya kwrwi jotono request khaio. Hwnkhe bai rok number one reason tamo hwnkhe thansa kwrwi. Abto semno jotono thansa kwrwi hinwi sana se. Ang Debbarma, ang Jamatia, Koloi, Reang hinwi chwng salbrum walaini pailai wng tonglaio. Separate khe group khai tonglai. Omo chini one reason thansa kwrwi. Second reason tamo hwnkhe norokbo guess khaini tamo wngkha. Second reason hwnkhe Kokborokno chwng borom riyakmani. Wansa toksa para phaikhe chwng Bangla sanamno hal hal. O belai kheno chini bagwi chaya, chini identity, chini o state ni chwng indigenous o chwng identity phano thangtini kebeng mukto phaio. Chwng bong kok sao hwnkhe bong ha nungwi tongkha. Chwng Kokborok ma salainai, chwng omo chini loi ma khlainai, abas ma khainai chwng. Hai se. Hwnkhe reason number three, reason number three tamo wngkha hwnkhe chwng chamung hamya chainai kwlwgwi tongmani chini borok. Drugs, chuak, biri khoni. Chwng oro kwlwgwi nai chwng belai kheno tong kesep khe tongma tong. Tangwi hinmale o chamung hamya chini dophano belai kheno tola khiklaikha. Aboni bisingtwi chini borok kwbangma economically, socially, culturally chwng down wngwi tongkha, abono chwng uansukna nangnai. Chamung hamya chamani chwng ma mwthangnai. Reason number three, reason number four hwnkha khe orchestra full night. Ino orchestra full night abo teibo chini dophao hamya tongphaio. Abo chini bai kaham ya. Chwrai khwnwi aro tongma hamya swrwngo, nosto wngo, crime joto kisu hamya aro no wngo. Bono light o joto kisu wng thangma bwle belai kheno abo chaya. Tei orchestra khaidi hai phano full night khaiyaui time limit ni bisingtwi khaikha hinkhe abo chanai. Omo khe chini reason number four. Tei reason number five bo tamo tong hwnkha hinkhe chwrai jorao kaijakmani. Chwrai jorao kaijakmani omo chini dophao, dophani economics no tolao khlaio, tei chini hamnani chanani lamano kebengo. Chwng jekunu movement khaitani achievement khaio, tei o chwrai jora kaijakmani, immature kaijakmani, amo chini belai kheno chaya, chwng abono ma mwthangnai. Hwnkhe reason number six hwnkhe elem gwnang twtwi chwng siring siring tongwi tongmani. Di tabuk twi borok chwng kwbangma no chini borok PhD degree najak, MA, BA khaijak tongo, hai phano chwng chini dophao hamya nukjak tongle, tangwi nukjak tongle borok step naiya chini educated person rok siring siring hamya nugwi tongo, chaya nugwi tongo, hai phano chwng hamya no hamya hinwi sanani bwkha torya, chaya no chaya hinwi saraya. Chwng chaya no chaya hinwi sainai, kaham no kaham hinwi chwng samung hai khe se borok bo hamya khlai tong phano lama nuknai bwle abo hamya hinwi sai mannai. Aboni bagwi chwng siring siring tongmani abo kaisa chini chaya, chwng bwskang ma agonai leadership ni position mananai, chwng bui lama siya wngwi tongmani, lama nukya wngwi tongmani chwng lama ma phunuknai, chwng bwskang soi ma twinai. Educated person no norok bwskang agodi politics join khaidi, politics kaisa chini rights, politics bisingtwi chwng kwbangma no swlaimung tubui mano chini dophao. Khe reason number seven tamo hwnkha hwnkhe bayarok uansuknai khe chwng. Reason number seven tamo hwnkhe abo belai kheno chwng lachina bo nango. Abo hwnkhe chwng agini hai kheno chwng sak sakno sai phelaina phwrwngjago raja bongso, raj bongso chwng samung khai maya hinwi. O belai khe chaya. Chwng borok tabuk jora kebo kunu raja kwrwi. Tabuk democracy system o joto borokno equal. Tai seven reason tamo hwnkhe chwng samung khainani lachimani, baniya khaina lachimani. Chini borok tabuk phano baniya khaithani, samung khaithani chwng lachi tongo, chwng bwskang agorokya. Chini khlai twi se abo. Chwng aboni bisingtwi economically kwrak wng mano, rang puisa khai mano, tei chwng bwskang bachai thang mano, chwng sak sak kwrak khe bachai thang mano. Chwng economically down tang wngkhe chwng baniya khaina rwngya, samung khaina chwng laijago. Buini dopha nainani borok do lachiya samung khainani. Aboni borok kuchuk kao, chwng khe tola kwlwgo. Amo chini reason number 7. Example nainani. Ani tabuk bike puncture wngwi thangkha hwnkhe ang dogano ma thanai bazaro. Bazaro samni dogan thanai khe abo onno bosongni, kubun bosong borokni dogan. Chini borok khe aphai bike dogan rok, bike mechanic dogan rok rwnai khe kwrwi. Belai kheno kom. Masa musu tongmano. Belai kheno kom. Tei alka hardware ni dogan hinwi joto kisu nangma chwng buini dophano mangsa depend khai tongo. Hwnkhe abo no chwng hakhe se choli tongo, borok bo chini se kuchuk kasinai belai borok le earning khai tongo, chwng khe rang mangsa rohor tongo, rang mangsa rohor tongo. Abo chwng buini se tola o kwlai tongo. Chwng chini uansukma rokno, chini samung rokno chwng ma swlainai, chwng kwrak khe bwskang agungnani, chwng economically kwrak wngkhe chwng baniya ma khainai. Omo khe reason number 7. Hwnkhe je nai tongnai rok norok chajak bai kha hwnkhe o reason ang seven reason tisa mano, like, share tei comments khai di. Chajak yang tongwi bo norok comment khai di. Nokni comments, nokni share khaima bisingtwi ang teibo kha torwi video, informative video twi phaimanani tei nokni expression tamo, nokni reaction tamo ang saiman twi khe norok comment khaijidi. Tei next video ang tamni explanation rok twi manai kha. Tini bai aswk wngthung, Tipra dopha I love you. Hambai.